Dumble ailesinden hepinize merhaba. Bugün yine sizlerle protez saç kullanımında en çok merak edilen, en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan protez saça fön çekilebilir mi sorusuna cevap vereceğiz. Tabii ki dilediğiniz gibi protez saçınıza fön çekebilirsiniz. Hatta dilerseniz saç spreyi, jöle gibi diğer şekillendirici ürünlerini kullanabilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi saçınıza uyguladığınız ısının her zaman ılık seviyede olmasına çok özen göstermelisiniz. Aksi halde siz de takdir edersiniz ki doğal saçınızda karşılaştığınız problemlerle protez saçınızda da karşılaşabilmeniz mümkün. Çünkü saçlarımız tamamen doğal, %100 gerçek insan saçından yapılmaktadır. Bolt Hair İstanbul, kafanızı değiştiren lider var.